tócale. Que lo agarre aquel, que agarre el lazo.
Espérate. Jálalo. Ahí les va. Tócale, picador. Jálalo. Ahí está el lazo para que lo jalen, ahí está.
Ahí está. Torta, ¿ya estás? Ok, ahí las va. Ay. Sí. Aguantala, aguantala, aguantala. Ok.
Viene completo. ¿Se viene completo? Grande, está grande, ¿no? ¿O le quitamos uno sin colgar? Pequeños. ¿Se va torda? ¿Se va? ¿Así? Ok. Ya está. Entonces amarro ese lazo. Ya, solo un lazo, solo lazo para jalar. ¿Ah? Oh. Oh, si son flores. Sí. Ajá, mejor. Sí. Para no cagarla. Ahí está. Oh. Ahí les va. Ahí les va. Uno más. Ahí mero.
Kenner. Es pisado, ya tiene pulso. ¿Se va de la pata o no? Entonces le voy a quitar un pedazo más. ¿De qué? ¿Ahora sí o uno más? Ahí te va. Ok. Ahí estamos.
¿Llovió ahí arriba o qué? Sí. Justo me agarró el agua a medio palo.